Ao, ang le kwrwi bigrani bwsa ba yakarwi kwlangjak sinaino bwle. Ang bo tini gwnang nukhungni bwsa wngkha hinkhe ani hamjakma borokno mankhamu. Hamjakmao obo hai hinwi sawi mankhe hamjak glak khamu ang. Hamjakmani slai rang kotor hinwi sawi mankhe rangno swkang ani yaphao toniwi ang hamjagwi naikhamu. Rang de kotor, hamjakma de kotor, aphuru angbo sikhamu. Phiyaba aphuru siyani bodla tini ang nini thanino sikha, hamjakmani slai rang kotor hwnwi tini ang sai mankha. Phiyaba nini bagwi si hamjakmani slai rang phano kotor wngkhana. Phiyaba ani bagwi le hamjakmani slai kotor tei mungsabo kwrwi. Phiyaba ang nono puilaono sajak, ang bui hai rang gwnangni bwsa ya, tei ang bui hai aswk naithok kahambo wngwi manya hwnwi. Phiyaba nwng sao ano aphuru, ang bui hai rangbo nangya, ang bui hai naithokbo nangya, ang nini hamjakma simi si nango hwnwi. Ao, nwng aphuru ano tangwi abo hai kok sakana, angbo sawi maya. Phiyaba tini nini a kokrok biyang kwmawi thangbaikha. Tini ang nini a kokrokno teisa kiphilwi tuna muchungo. Phiyaba nwng tinini salo tangwi hamjakmano chikon khe nugwi nwng tini rangno kotor khe nukha, angbo sawi manliya. Ang uansugo nwng ani bade tei kubuni borokni hamjakma mankhana hwnwi. Ao, nwng bo bai phano khusi khe tongwi di. Nini khusi hinkhe anibo khusino. Angbo nini khusino naio.